Mwaramutse, iyi video ndayikoze ari saa 4:30 z'ijoro. Aha inyuma haryamye umwana wanjye arwaye. Nashaka kuvuga ku kintu kijanye no kwirinda kunywa inzoga. Ituma mvuga ko atari vyiza, nk'ubu yaba nari nanyoye, ni ukuvuga ko ntarinde kure gutwaza imodoka, ni ukuvuga uyu mwana wanje sinayishoboye kumujana kwa muganga, canke bigasaba yuko utuma ko ambulance. Ambulance iyo atari cas iri très urgent, iyo bitihuta cyane, ushobora gusanga ifasha igiye kubahera ku bantu bihuta cyane gose, ama accident n'ibindi. Et puis ambulance nibaza ko bagucaginga amadolari ashika 100 kuri tour. So donc kuguma uri sober, sinzi undi mugabo twahuye twiganye kera cyane avuga ati: "Wewe ko uguma uri sober n'ibiki wa mugabo we? Wiga ku ishuri uri sober, n'ubu uri sober, uzoreka kuba sober ryari?" Bon, sinzi icyo namwishyuye, mugabo ibi nibyo bituma ufise nk'abana wo kwirinda kunywa too much, kubera wanyoye ushobora gusanga utari active. Habaye incident nk'iyi, n'uba uri capable yo guca ureponda kuri iyo urgence. Voilà, nico nashaka kuvuga. Ku bisigaye, stay sober. Bon, ndanavuze kubera uno munsi ubusanzwe ni vendredi, uretse ndondere aho mparika heza, ni vendredi, kandi vendredi niwo munsi abantu usanga banyoye, kubera bazi ko kuwa gatandatu ata kazi kahari. Ariko jewe mvuga yuko kunywa yaba vendredi, yaba dimanche, yaba uwundi munsi wose, ari kuza wigerera, ukamenya ko buri gihe ushobora gutwaza imodoka yawe, buri gihe uri responsive, ushobora kurespondinga, kuko kendi hari abantu usanga yabura, ugasanga n'ubwenge bwagiye. Babwira ati: "Umwana ararwaye," ngo: "Umwana arwaye, bigenda gute?" So ni byiza yuko uguma uri sober kugira ngo izi emergencies uze urazi responda, sino bica bigukomera. Nawe umudamu ashobora kumutwarayo uri marié par exemple, mugabo hagwaye umudamu nawe uca ubigenza gute? Urumva yuko byoca bikomera. So bisabwa yuko kameme uba uri sober kugira ngo kuko ibi bintu ntuba wabiteguye. Umwana avyuka mu gatondo akomeye, hanyuma umwana yari akomeye nko gushika 6h. 6h niho hatanguye kwidodomba ko mu nda hamuguye nabi, hanyuma à la fin bisabwa yuko ndamujana kwa muganga, kubera atabuzi ivyo ari vyo. Vyiza no kumujana bakamuraba kugira ngo ari ibintu bikomeye bamuvure. Bo ni hatari. Hano hantu mbonye parking y'iminota 5, nibaza ko ahantu hegereye ivuriro baguha iminota mike kugira ngo nk'umuntu asimbiye canke ambulance, ibintu nk'ivyo. Bon, ndamujanye ku kivuriro privé, kuri hôpital bafite umwanya muremure cyane urgence. So voilà, mugira umunsi mwiza. Hope me, wish me luck. Nizere ko atari ibintu bikomeye. Bye bye.